Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, seperti biasa tiap minggu pagi Aye jalan-jalan muter-muter cari ondel-ondel teman-teman. Nah kali ini ada ondel-ondel nih lagi jalan-jalan ke pasar kaget. Penasaran pan bagaimana videonya? Nih lihat aja teman-teman. Nah teman-teman, nih Aye lagi jalan pengen ke pasar kaget teman-teman. Tapi pas bener nih teman-teman, kebenaran di depan ada dua ondel-ondel lagi pada joget. Nyoah, kagak usah kita suruh joget. Kita tanya-tanya aja mau ngapain kemari. Nyok, no si engkong no kong. Si engkong rada kagak denger emang orangnya. Ya udah nih, adi si empo nih tuh. Kita tungguin di mari aja ya teman-teman ya. Tuh, ntaran dia nyamperin kemari. Capek jalan solo terus. Po, kong, sini dulu dong. Ayo mau ngomong nih, mau nanya. Tuh, dia malah muter-muter. Po. Iya bang, halo. Iya masuk YouTube pasti ini mah. Iya dong po. Mau kemana sih po? Ini Ono si engkong ngajakin jalan-jalan ke pasar kaget sembari mau beli celana kolor. Iya, soalnya celana kolornya pada sobek. Jadi kagak ada celana dia. Kesianan dah bang. Aduh, malah di videoin aja lupa. Aduh, ayo malu dah. Aduh. Kagak apa-apa po. Lucu bener si engkong. Lah emang kagak bisa jalan sendiri apa beli sendiri? Kagak tahu tuh si engkong bang. Ya udah ya, ayo mau jalan dulu nih. Kagak enak ntar abangnya keburu pergi. Nah si engkong juga udah nungguin loh. Dadah. Iya dadah. Teman-teman, ada ondel-ondel ke pasar kaget pengen beli celana kolor. Ada-ada aja tuh ondel-ondel. Tapi ngomong-ngomong, berarti tuh si engkong kagak pakai celana kolor dong. Ya, parah bener si engkong. Aduh, ya udah teman-teman, kita juga udah dapet nih rambut ondel-ondel. Sampai segitu dulu ya teman-teman videonya. Dadah. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini Aye ketemu ame ondel-ondel. Tapi pas Aye suruh joget malah kagak mau, katanya belum dandan. Kita dandanin aja nya teman-teman. Penasaran pan teman-teman videonya? Nih langsung kita lihat aja teman-teman videonya. Teman-teman, seperti biasa nih Aye lagi nyari ondel-ondel di sore-sore begini, manaan mendung lagi. Tapi pas bener untungnya di depan Aye lihat di kejauhan ada ondel-ondel yang lagi pengen kemari. Kita tungguin aja teman-teman, nanti kita suruh joget teman-teman. Kira-kira mau kagak dia kalau kita suruh joget? Kudu mau loh, lapan dia ondel-ondel. Lo kagak mau joget ya? Dia lama bener kemarinya. Aduh, ayo dong ondel-ondel, empo ondel-ondel, ayo tungguin di mari nih. Oi. Lama bener dia. Lagi ngapain sih? Kita deketin kameranya. Oh, lagi ngapain ya? Kagak tahu Aye juga. Dia kayak orang keder lagi muter-muter begono. Nah, dia udah pengen deket nih kemarin nih teman-teman. Kita tungguin aja, kita siapin uang sawerannya dulu ya teman-teman. Oi, ondel-ondel, kemarin ondel-ondel, Ayo tungguin di mari. Oi, tuh dia udah mulai deket tuh, dia joget-joget tuh, ya kan teman-teman. Ondel-ondelnya rambutnya botak separuh teman-teman. Kebawa angin kayaknya. Apakah serempet tronton? Po sini po. Halo, oi, sini. Bang,
Baron pasti pengen ngevideoin ya. Iya, tahu aja. Joget dulu dong, Po. Ah, Bang Baron mah, ayo pan, mukanya lagi kusem begini Bang Baron. Kagak mau ah. Tenang aja. Ntar ayo dandanin nih, ayo dandanin dulu deh. Ah, Bang Baron bisa dandanin. Iya, udah deh, dandanin dulu. Nah, udah cakep nih, Po, begini. Mantep. Orang-orang juga pada suka nanti. Ah, yang bener Bang. Ini agak kayak badut ondel-ondel ini. Emang Po apaan? Ondel-ondel juga, Pan. Oh iya, oh tapi dirubah aja Bang ah. Kagak mau gini. Yaudah, ayo rubah lagi nih. Iya, ayo mah biar kata kusam mukanya mendingan kayak begini deh Bang. Iya, tapi kagak mau joget dulu tapi ntar ayo dandan sendiri aja deh ya Bang ya. Ayo pulang dulu deh. Maaf ya Bang ya. Yaudah kagak apa-apa nih. Ayo kasih duit goceng. Tadi udah mau didandanin sama Aye. Asik, makasih banyak ya Bang ya. Lain kali kalau mau videoin bilang-bilang biar ayo dandan dulu. Ayo Neng kita pulang. Dadah Bang Baron. Dadah, Po. Iya, Po, lain kali ntar Aye bilangin. Tapi itu rambutnya itu tungguin dulu. Botak separuh. Si ondel-ondel kocak bener. Tapi Aye kudu buru-buru pulang. Ini alat makeupnya si Jamile Aye bawa-bawa. Yaudah teman-teman, sampai segitu dulu ya. Dadah. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.